Ia, faatalofa atu Samoa i le faasauga o ao ma le atufolasa i ona mauga tetele seia oo atu i mauga iti. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia i totonu o Niu Sila nei, ae le gata foi i lea kelope ua oo atu i ai le malosi o le faasalalauga i lenei taeao. Ia, i ai le agalelei o le Atua. Ia, o la outou auauna lenei, o le oo aloalii Tuulua, ia, ua matou mafuta ma le susuga i le auauna, le susuga i le faafeagaiga ia Avise Falemoe, ia ma le uso ia Tovio Tuutaia, ia, matou te faasoa foi i le agalelei e ala i le upu a le Atua. Ma o lenei foi polokalame ua faaigoaina e i ai le mana i le upu a le Atua. Ia, ae tatou te le i amata, ia o le a tuuina atu le susuga i le faafeagaiga ia mo le amatalia se tatou tatalo, ia ona tatou faasoa ai lea i le upu a le Atua. Ia, tatou tatalo i lenei taeao, taitaiina ai le tatou mafutaga foi i lenei taeao. Lo matou Tama e oe i le lagi, e paia lava lou suafa. Matou te faamanuina oe le Atua i lenei taeao. Matou te faaneenee oe Tama i lenei taeao fou. Ua matou toe omai le Atua, matou te avatu se polokalama le Atua, auā lau Afioga paia ina ia fesoasoani i si o matou atunuu o Samoa. Ae tau o lou viiga le Atua ia aliali lenei polokalama. Matou tatalo le Atua i le amataina o lenei polokalama, ia amata e lau afio le Atua, faaiu e lau afio. Tatala e oe avanoa lelei, e le gata i totonu o aiga taitasi, tupulaga talavou, o so o se tamā, o so o se tinā o lo o faalogo mai le Atua. Ia fai lau upu ma faamanuiaga le Atua i o matou loto taitoatasi. O matou tatalo i au faamanuiaga, le alu ai foi o lenei alaleo i so o se tafa o lenei lalolagi, ia alu ma le mana lou finagalo le Atua. Ia oo le Atua i so o se tagata o fia maua lau fesoasoani. Tama, e i ai le mana i lau upu, e i ai le ola i lau upu. O lau upu matou te saoloto ai le Atua. O lau upu matou te ola ai le Atua. O ai o fia maua lau fesoasoani le Atua. Tama, ia alu ma le mana lau afioga i lenei taeao. Ia oo i so o se loto, o so o se tagata e faalogologo mai lenei taeao. Ia talia oe le Atua i totonu o loto taitoatasi. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa le Atua. Amata mai mauga tetele seia paia mauga iti le Atua. Faamanuia le taitai o si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i aiga taitasi le Atua. O ai foi o faalogologo mai i totonu o falepuipui, i totonu maota gasegase le Atua. Ia oo atu i ai le malosiaga o lau upu le Atua i lenei taeao. Matou tatalo i le mana o lou Agaga Paia, ia afio mai le mea nei lau faauuga le Atua. Faauu i matou o mea faigaluega mo sou viiga le Atua. Ia natia o matou tagata i lalo ifo o le tafue o lou satauro, a ia aliali tau o lou viiga lo matou Tamā. Faamanuia foi oe le Atua i lau auauna e o loo pulea lenei alaleo Tamā. Tatalo i mea lelei a lau afio, i mafaufauga lelei. Tatalo i le oa ma le tamaoaiga a lau afio le Atua, ina ia fau ai pea o laua loto le Atua. Faamanuia foi so o se auauna a le Atua o loo faafofoga mai i so o se tafa o lenei lalolagi le Atua. Tatalo i lau faauuga i luga o le aufaigaluega totofi a lau afio. Ia so o se taimi e tutū ai le Atua e lauga lau upu, ia oo le Atua i le mea e oo i ai le Atua lou finagalo, ina ia suia se agaga ma liliu ia te oe lo matou Tamā. Amata e oe lenei mafutaga a le Atua po o lenei polokalama. Faaiu e lau afio mea uma i le viiga o oe lo matou Tamā. O matou tatalo foi le alu ai le Atua o lenei polokalama i luga o le ea. Ia alu ma le mana, ia faalaolao peau o le ea le Atua. Haleluia, ae se i faamanuia ou tagata le Atua i lenei taeao. Foi atu lou viiga Iesu i mea uma matou te faia. Nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ia Samoa, ou te talitonu, ia, na ua faafofoga foi lau si o tatou atunuu, ia, e tusa ai foi ma le faatalofa atu, ia, o le susuga ia Leoo, ia, aua foi le amataina o lenei polokalama, ia, ae avea foi lenei itulā e toe faatalofa atu ai foi i si o tatou atunuu. Ia, ou te talitonu ua matou omai, ia, e le o se igoa o se lotu, e le o se igoa o se tagata, ia, ae matou te omai e fai le afioga a le Atua, e fesoasoani ia te oe i lou finagalo i lenei taeao. O a foi faafitauli, o a mea o faapena ona fesagai ma oe i lenei taeao, ia, ou te talitonu e i ai le mana i le afioga a le Atua. O le upu a le Atua o lo o i ai le ola. O le upu a le Atua o lo o i ai le tamaoaiga faaleagaga. O le upu a le Atua ua uma ona faauuina. O lona uiga so o se tagata na te talia le afioga a le Atua e manuia. Matou te le o omai la e ati foi se pa, po o ai e agasala ae po o ai e amiotonu. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e agasala tagata uma ma ua le oo le viiga mai le Atua. Ae so o se tagata na te faataga le upu o le ola i totonu o lona loto, ua i ai le saolotoga, ua i ai foi le manuia e ulu atu ai i le mea silisili ona paia, ia ona o lou talia lea o le faaolataga a Iesu Keriso, ma e talia le upu a le Atua, ma e talia ia e faimalii ma faaola i lou olaga. Lenei la taeao, ia ua tatou omai, tatou nonomanu, ia e le gata foi lea tatou faalogo i le afioga paia a le Atua, e maua ai se isi malosi fou. Ia talu ai la o lenei foi vaitau ua tatou i ai i Samoa, ia o le vaitau o le toe tasi le vaiaso, ia taeao, ia vaiaso atoa oo lea i le aso sa o tinā. Talitonu foi la, ia o le a tele se faasoa i lenei taeao, ia i le tulaga i tinā, e le gata la ina ia aoga i tinā o si o tatou atunuu, ia ae faapena foi i tamā ma le mamalu o si o tatou atunuu, auā o le afioga paia a le Atua, ia o lo o i ai le ola, o lo o i ai le tamaoaiga e manuia ai so o se tagata, ae pei ua faataua i lenei taeao nai tinā, ia ona o lea e lumanai le aso sa o tinā, ia ona e tele foi ni mea lelei, ia na faia foi e ni tinā i totonu o le afioga paia a le Atua, e fai ma faamanuiaga ia te i tatou. Pei la o le matou faamalosi i lenei taeao, pei o le a matou tele sa matou talanoa i le tusi a Ruta. O le tusi lea a Ruta, ia, pei ona e silafia, ia, e pei e lua tinā o lo o maoti mai totonu o le afioga a le Atua, o lo o i ai tusi i totonu o le Tusi Paia, pei o le tinā lea ia Ruta, ia ma le tinā ia Eseta. E matautia foi ia le tula'i mai foi o nei tinā e ala i le afioga a le Atua po o le finagalo o le Atua. Ae la matou aumaia la Ruta, ona o le tele foi o mea lelei na molimauina pe na faatinoina e lenei tinā, ua fai ma faamanuiaga i so o se tinā i totonu o le afioga a le Atua, ia aemaise foi so o se tinā o lenei lalolagi atoa. Ia ae ua matou aumaia la le fuaiupu lea, e 10 o le mataupu lea e 3. Fai mai, o lenei, lou afafine, aua e te fefe, o mea uma ua e fai mai ai, ou te faia lava mo oe. Auā ua iloa e le aai uma o lou nuu, o le fafine amio lelei lava oe. Haleluia. Mai le tala a le tamaloa e ona le faatoaga i le fine le fai mai, lou afafine, aua e te fefe. O mea uma ua e fai mai ai, ou te faia lava mo oe. Auā ua iloa e le aai uma lou nuu, o le fafine amio lelei lava oe. O le faaupuga lea o le amio lelei, ua ave e Poasa i le fafine lea o Ruta. O se faaupuga e faaeaea ai. Leaga fai mai tala le Faataoto, o le tinā amio lelei, o ai ea se na te maua? Fai mai, e silisili lona tau nai loo penina. O lona uiga, o le manaia o le faaupuga lea, e faatauvaa le lalelei, a o le fafine e mata'u ia Ieova, fai mai e faasili e le Atua. Samoa o faapei mai oe aemaise i tinā. Fai mai e faatauvaa le lalelei, a o le fafine ua mata'u ia Ieova, fai mai e faasilisili e le Atua. O lona uiga, fai mai tala le Tusi Paia e sili le tau o le fafine amio lelei, nai lo le penina. Ia, lea ua tatou silafia Samoa, e leai se mea aupito i sili na taugatā nai lo le penina. Auā foi e maua gatā, ae fai mai tala le Tusi Paia, e sili ai le tau o le fafine amio lelei. E le o faapea mai le Tusi Paia e sili le tau o le fafine aulelei. E sili le tau o le fafine amio lelei, nai lo o le penina. O le taeao foi la lenei, matou te fia faasoa ia te oe, i le faamanuiaga o le tinā e mata'u i le Atua. Ona o le aiga lea, o se tala malamalama, o le aiga o le fafine igoa ia Naomi, ma lona toalua igoa ia Elimeleka. O le aiga lea sa nonofo i totonu o Peteleema. Ae fai mai tala le Tusi Paia, ina ua oge Peteleema, fai mai ua kilokilo atu le fafine lea ma lona toalua i Moapi. Aleluia. Aea, ua maua mai po ua tamaoaiga Moapi, sui ai loa le latou faaiuga. Manatua foi oe o le uiga o le igoa o Peteleema, o le falaoa lelei, o le house of bread, o lona uiga, o le nuu o loo i ai le tamaoaiga, o le nuu o loo i ai le manuia. Ae fai mai ina ua oge, fai mai ina ua oge Peteleema, fai mai filifili loa le fafine lea, e o ese mai Peteleema ae agai atu i Moapi. Ke loa la le mea na tupu i le aiga lea, fai mai ua oo atu i Moapi, ua oki ai le tamaloa o Elimeleka, oki ai ma lana fanau i toalua. Ae ua fai tai toalua o tama ia, ae nonofo uma i fafine Moapi e toalua. O le mea la malie, ua nonofo nonofo le aiga lea. Ua manao le fafine o Naomi e toe alu ese mai ina ua toe faalogo Naomi, ua toe tele foi mea i totonu o Peteleema. Samoa, o le manaia ia o le tagata ae lelei lana filifiliga. O le manaia ia o se tagata ae filifili faatasi ma Ieova. Leaga o le fafine lea, na vaai loa ua leai se mea i totonu o Peteleema, filifili loa e alu ese mai ma Peteleema, ae foi i Moapi. A tautala i Moapi, e tautala i nuu faapaupau, o nuu latou te le iloa le Atua. Ae ua agai atu i ai. Ke loa le mea sa tatau ona fai e le fafine lea, nofo pea i totonu o Peteleema, leaga la i ai le manuia o le Atua. Aisea? Leaga o le manuia lena, o le manuia e faia e le Atua. Ke loa oe so o se tagata e auauna ma agailoa le Atua, e te manuia. Pe te lua faafesagai ma mauga, pe te lua faafesagai ma le vanu, e te manuia, aisea? Leaga o le Atua na te mafaia so o se mea. A o le fafine lea ua filifili e alu ese mai Peteleema, ae alu i Moapi, o le mea na tupu, ua lusi lona toalua, lusi ai ma ana fanau. Faafetai la i le Atua ona o le filifiliga a le fafine, fai lana filifiliga e toe alu ese mai ma Moapi. A o le manaia la o le faaupuga fai mai, na o ese mai lava fafine e toalua, toatolu fafine i totonu o le tala lea. O le fafine no ia Naomi, o le fafine no ia Ruta, ma le fafine no ia Orepa. Fai mai tala le fafine lea o Naomi, fafine e toalua, o mai si au fanau. Toe foi ia olua i aiga, i lua tinā, e toe tausi, ma toe foi i lua nuu. Na mumusu uma fafine ia e toe foi i Moapi. Ae ina ua toe tu le fafine o Naomi, fai mai tala a Naomi, faaupuga faapea a Naomi. Fai mai, a ua fai mai Naomi, ina foi atu ia lau fanau e, se a le mea tatou te o ai ma oulua. Ua toe ea ni tama i lou manava, e fai ma a oulua tane. Ina foi ia lau fanau e, ina o ia oulua, mai ua ou lou matua. Fai mai lea o tala le fafine, afai foi e toe fai se isi tane ma toe maua nisi tama, e te lua faatali ea se i matutua tama ia. Uma loa na fai le tala lea a le fafine lea o Naomi. Fai mai ua fekagisi fafine, faamavae loa le fafine lea o Orepa. E pei se mea ua tau mai ai, e i ai le manaoga o le fafine lea, na manao e toe fanau ia Naomi, ina ia toe maua ai se isi ana tane. Ae fai mai le tala a Naomi, e te lua toe faatali pe a fanau se pepe se i matua na lua toe nonofo ai lea. Faamavae loa ma alu. Ae fai mai tala manaia o le Tusi Paia, fai mai ua pipii atu le fafine o Ruta ia Naomi. Fai mai ua tagi ma fai mai, ou te le toe fia foi. Ou te le toe fia foi i Moapi. O le manaia o le filifiliga a le fafine lea. Aleluia. Leaga lea ua filifili e alu le manuia. Ou te talitonu sa tatau ona toe foi le fafine aua o lona nuu na fanau mai ai. Na masani le culture a o i Moapi, masani le tu ma le aga a Moapi, ae ua matuai tamau le fafine lea e o ma Naomi. Aisea? Lelei le filifiliga a le fafine. Samoa, ia lelei lau filifiliga, ia lelei lau faalogo, ma ia e filifili faatasi ma le Atua, filifili faatasi ma Ieova, leaga e te manuia ai. Leitioa le tala a le agelu na fai i le fafine lea o Maria, fai mai, e manuia foi le fafine e talitonu, e taunuu mea na fetalai mai ai le Atua ia te ia. A, fai mai, e manuia le fafine e talitonu, amuia se fafine e talitonu i le Atua. Ia loa le fafine poto, la e tautala i le Tusi Paia, fai mai na te atiae lona aiga i le manuia o le Atua. A ea, ae te loa le fafine e leai se mafaufau, fafine valea, se i tulou, fai mai, na te toe talepe lava lona aiga i ona lima. So o se fafine poto, so o se tagata poto e filifili faatasi mai Ieova, e te manuia. O se faamalosi mo oe i le taeao lenei Samoa, o faapei mai lau filifiliga. o faapei mai lau filifiliga. Laga fai mai le tala a le tamaloa, o tamaloa lea o Poasa, fai mai, o lenei lou afafine, aua e te fefe. O mea uma ua e fai mai ai, ou te faia lava mo oe. Auā ua iloa e le aai uma o lou nuu, o le fafine amio lelei lava oe. Tele fafine aulelei, ae tau leai ni fafine amio lelei. E tele fafine e matagofie i le vaai, ae tau leai ni fafine e matatau i le Atua. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e sili le tau o le fafine matau ia Ieova, nai lo o le penina. O lona uiga, po o le a le taumatā o le penina pe fia miliona, a e matau ia Ieova tinā, e sili lou tau nai lo o le penina. Po o le a foi pe te mea uli, po o le a ituaiga foliga na fai ai oe e le Atua, a e matau i le Atua, e sili atu oe i le fafine lalelei. Leaga e le o ni matou tala, o tala a le Tusi Paia, a ea? Lea la ua matou aumaia ai le tala i le fafine lea o Ruta, leaga o le fafine na sao lana filifiliga. E toalua fafine na filifili o Orepa ma Ruta, ae na ona fai atu o le tala a le fafine o Naomi, omai e si au fanau, e te lua toe faatali se i fagagau nisi tamaiti, e te lua toe faatali e se i matutua. O lona uiga, o le uiga o le tala a Naomi, a toe faatali fafine ia, e matutua ae nisi tama na te maua, ua loo matutua ia nai loo matutua. A ea, a o le manaia ia, te lola oe, na uma loa le tala na Naomi, faamavae loa ma Orepa. Ae fai mai, ua pipii atu Ruta ia Naomi. Te loa le tala manaia a le fafine lea o Ruta. Le fuaiupu e 16 o le fuaiupu muamua, o le mataupu muamua, fai mai, a ua fai atu Ruta, aua e te finau ia te au ina ia ou tuulafoai ia te oe, ia le mulimuli atu ia te oe. Lona uiga, faalogo pea, faalogo pea le fafine lea o Ruta. E pei se mea e kulei e Naomi ina ia toe foi i Moapi. Ae fai mai le tala o le fafine, aua e te tuulafoai, aua e te toe finau mai ia te au ina ia ou tuua oe. O le molimau o le tagata ua gailoa le matautia o le Atua o Peteleema. Ua gailoa le matautia o le Atua o Isaraelu. A ea, fai mai e le matautinoga le fafine, o le mea e te alu ai, ou te alu ai foi. Na oo ai le oti le tautinoga a le fafine lea. Aisea? O le fafine poto, o le fafine e iai lona mafaufau, o le fafine na te faamuamua ai le Atua. A ea, e le gata la i tinā, a o tatou foi tamā. Laga fai mai tala a le faisalamo, a e fai mai, amuia le tagata e matau ia Ieova. Fai mai auā e fai lau avā o le vine e fua tele mai, e fai foi lau fanau o tama'i olive e vagavagaia lou laoai. A matau le tamā, e fua tele mai lau avā. Lona uiga, e fua i totonu o lou aiga, o lau fanau foi, e pei o tama'i olive e vagavagaia lau laoai. O lona uiga, e manuia lou loto pe a e vaai i lau fanau. Aisea? Mafua mai laga e matau oe tamā. O le taeao lenei, matou te fia share ia te oe le gata ae faapitoa mo tinā. Haleluia. Laga o le tinā lea o Ruta, o le tele ia o le mea na fai e Ruta, tele ia o le talaaga o le fafine lea. A o le fafine e sau mai nuu faapaupau. O le fafine e sau mai le nuu agasala o Moapi, e sau mai le nuu latou te le iloa le Atua, e ese lo latou Atua. O Atua ese latou te tapuai ai, ae ua filifili e le fafine lea o Ruta, le Atua o Isaraelu, laga na iloa le fafine o le Atua o le manuia. Ke iloa la oe le sao o le filifiliga a le fafine, e le i lusi. A ea, manaia ia o le tagata ae poto lana filifiliga, e na te tago e filifili Keriso, e manuia ai lou olaga. A ea, ae tuuina atu i lua susuga Leoo ma Tovio, ia po o le a se lua, se mea foi o faamanuia ai le Atua ia te oulua e tusa ai ma le tatou tusi faitau. Ia, ae po o a foi ni mea lelei o totonu o le tusi lea, ia po o le tinā foi lea, laga o le ata o le ekalesia, o tatou uma lava. O le ekalesia o le faletua, a e lona uiga, e taofia uma ai tatou tamā, tinā, o oe ma au, o le faletua o le tamai mamoe. E i ai le taimi e afio mai ai le tamai mamoe, le faatoa faiava, o tatou la le faletua, a ea, o tatou o lana bride, a ea. O lona uiga, e tatau la na tapena i so o se taimi, ma ia e iloa, e matautia le Atua lea tatou te auauna i ai. E tuuina atu i lau susuga Leoo, ona tuu atu lea susuga a Tovio. Viia le Atua, manaia le mataupu ua tatou talanoaina i lenei taeao, Samoa. O le amio lelei, e taugata. Amene. E le suegofie foi ni fafine po o ni tinā amio lelei. Yes. E manaia foi ia o le faaupuga a le faafeagaiga i lenei taeao. e i ai le Atua i lau filifiliga. Amene. A faafofoga mai foi tama, ke loa e manaomia ni uta tou te filifilia. Amene. Leaga o le manaia o ituaiga uiga ia e aumai e le tina ia Ruta. O le tagata e mau le loto. E mau le loto i le Atua. Ina ua mai ai le faasologa maiga a o i ai o Repa ma Ruta i totonu o le aiga lea. E leai ma se mea sa eseese ai. Sa tutusa e tau laua o fafine nofotagi i totonu o le aiga lea. E uso foi la la taitoalua. Ae ina ua oti la taitoalua, o i ina loga na iloa ai le eseesega. Leaga e i ai le tagata e filifili i le tino. Ae i ai le tagata ua filifili lava ia i mea faaleagaga. A ko vaai la i ai tusa e o le tina lea o Ruta. O le mea muamua i lau sailiili ai, o lana respect. Na matuai faaaloalo loa Ruta i le la va ma Naomi. E ui ia na ua oti lona toalua, ae sa tumau lava le faaaloalo. Lua, o lana commitment. So se mea e i ai ia Naomi, e i ai foi ia ma Ruta. Ae ina ua fai mai ia Naomi, mai e o. Mai e o e toe foi i tou atua na tou ifo ai. Ua alu o Repa, ae fai mai le tala pei o le pei o se mea lea lea e matuai manuia ai lou loto i le fai mai, o le mea e te alu ai, o te alu ai. A o le mea la e sili ona taua o pei o i foi lava le ki o le mea na ala ai ona mulimuli le i Ruta ia Naomi, me e fai lou Atua ma ou Atua. E le i toe mafaufau pe manatu Ruta i Atua na i ai muamua. A ua iloa ma mautinoa e Ruta, o le Atua lea e auauna ai Naomi, o le Atua o le matuai matautia o le Atua lea. Mea foi lea ua matuai le popole lava Ruta, pe toe maua mai se isi tama mai ia Naomi, pe nofo i lona nuu, a ua manao ae foi Petelehema, leaga o le nuu o manuia. A faafofoga mai foi Samoa, ke loa aua te alu ese mai manuia o le Atua. Leaga e i ai le taimi e tofotofo tatou e le Atua, a la ua tatou faapea, ua leai le Atua ma ia. Atonu o le mea foi lea ua ala ai ona aveese le tama o le aiga, aveese ma le fanau, sese o le filifiliga. Lea la ua manuia Ruta, ona na faalogo loa Ruta i le tala i le Atua lea e auauna i ai ia Naomi. Ua mau loa e Ruta. A tatou tilotilo foi la i le gafa o Iesu, o le fafine ua ese. A lea ua maua ai ma le tatou piitaga i le gafa lea, ona o le tina lea o Ruta. Ia manaia foi, se toe faamanatu o se faamalosi foi i tina uma o Samoa. Manaia foi ia tatou pei o outou loto, o le loto o Ruta. Aua ne i vaai atu loa ua maliu po ua oti ia le toalua, ia ona pei lea ua faatuatuanai ia tina po o matua o taitoalua. Leaga o la e manuia. Ia pei o sau faasoa lea i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua. Lau Susuga Tovio, po o le a sou finagalo e tusa ai ma le tatou mataupu? Ia, viia le Atua i lenei taeao, Samoa o le faalogologo mai foi i lenei taeao. Ia talitonu lau faalogoina foi ua talanoa atu le faafeagaiga i tulaga foi i le tina lenei ia Ruta. Ke pau lava se mea ou te fia aumaia o lo o manuia ai le Atua i lou loto, lau faamalosi foi lea mo oe Samoa i lenei taeao. Fai mai le mea faaupuga lea e sau i lalo i le 16 na le Roma o le Ruta na e muamua mai, o le mea e te oti ai, ou te oti ai foi. Tina, tama i le taeao lenei. A o fea le mea o e i ai i le taeao lenei? Pe o se mea na o lea e matuai faamanuia ai le Atua i lou loto i lenei taeao. Lau faamalosi foi na mo oe tina Samoa i lenei taeao. Aua e te alu ese mai i Petelehema i le mea lea e te i ai i le taimi lenei. Amene. Yes. Samoa i lenei taeao. O se mea na lea e manuia ai le Atua i lou loto i le taeao lenei. Aua e te alu ese mai i Petelehema o le mea o lo o i ai le manuia. Amene. O fea mea o i ai oe tina i le taeao lenei? O se mea na o le fesili lou tagata ma lou loto ia te oe Samoa i le taeao lenei. Aua e te alu ese mai i Petelehema o le mea o lo o i ai le falaoa lelei. O le manuia o le Atua, lea na ave e le tina lenei o Ruta. Samoa i lenei taeao, pei o se mea o lea e tagi ai lou loto. Samoa i le taeao lenei, o fea mea o i ai oe tinā? E le gata i le tinā, a o oe tamā. O le taimi e, ma, e, e tasi ai le lua loto ma tamā ma tinā, le manuia o Petelehema o lo o i ai i le taimi lenei. O fea se mea o lua galulue ai? O fea se mea o lua gai ai i lenei taimi totonu o le Afioga a le Atua po o totonu o le galuega a le Atua o lo o lua galulue ai? Aua e te alu ese mai ai, tinā i le taeao lenei. Pei o le fafine lenei, le manuia o le Atua. O le faamanuiaga a le Atua e taugata. Tinā i le taeao lenei, mai o le tinā e sili lona tau penina. Le tinā lelei, le tautala ai le Afioga a le Atua. Pe o te pau ana se mea o le te fia toe avatu ia te oe Samoa i lenei taeao, aua e te alu ese mai i Petelehema le mea lea i le manuia o le Atua. O fea se mea o e galue ai, o fea se mea o e auauna i ai, faafitauli, o a mea tutupu i totonu o le aiga. Na ou tau ia te oe i le taeao lenei tinā, aua e te alu ese mai i le manuia o Petelehema. Petelehema o le ekalesia o lo o e nofo i le laulau i le falaolelei, aua ne i alu ese leaga o le upu lea, o le upu e te manuia ai. O le upu o le Atua e te manuia ai, e te ola ai, lau fanau, o lou aiga, faatasi ma lou toalua. Na ou faamalosi mo oe taeao Samoa nei taeao, aua ne i alu ese mai i Petelehema mo lou e galue ai. E mai, o le mea ou te oti ai, ou te oti ai foi. Amen. Ia e tu ma e galue ai pea, o manuia na e te i, mea na e te i ai, tu ai pea i ina. O le a le ekalesia o lo o e galue ai, le a foi le ekalesia o lo o matou galulue ai, ia o matou tu e leaga o i, o lo o i ai le falao lelei lea, le upu o le Atua o lo o laulauina mo i tatou. I lea taimi ma lea taimi, pei o le manuia o le fafine nei. Ia faamanuia le Atua i lou loto lenei taeao. Samoa. Ia, Samoa, manaia foi le point lea na avatu e le susuga Atuavio. Fai mai aua e te alu ese ma le manuia. Aleluia, taofi mau le manuia o le Atua. A ea. Ae fai mai foi le mea na aumai e le susuga Aleoo. A, i le tautinoga a le fafine o Ruta, fai mai, e fai lou Atua ma o'u Atua. A, manaia ia o point ia. Leaga ia tago e taofi mau le Atua i totonu o lou loto. Ke iloa le isi mea manaia i le fafine lea o Raava, o le fafine fai mai tala le Tusi Paia, e le o se fafine lelei. O le fafine e fai mai tagata o le fafine agasala. A o le manaia o le faaupuga a le fafine lea na fai mai, a matou faalogo i le matautia o le Atua na e tou te auauna i ai, fai mai ona liusuavaia ai lea o matou loto. Ese le manaia o se tagata na te iloa le matautia o le Atua lea tatou te auauna i ai, leaga e mafai e le Atua mea uma lava. Pei foi la o le tala lea i le fafine lea o Ruta, manaia ia o le tala. Fai mai tala a le fafine lea o Ruta i le fuaiupu foi 17. Fai mai, ia faapea ona faia e Ieova ia te a'u, ma ia faaopoopo i ai, pe afai e tuueseeseina i taua ma oe i se tasi mea, se'i vaganā le oti. E le gata o le alofa o le fafine i le tinā o lana tane, ae fai mai lana faaupuga faapea, se'i vaganā ua tuueseeseina i taua e le Atua. Na pule lea o le Atua, a o lana filifiliga, o i e ala mai ai lona manuia. A ea, pei la ona fai mai susuga a Tovio, a ea, fai mai, aua e te alu ese ma le Atua. Aua e te alu ese ma le manuia. Leaga e i ai se taimi, e te ita loa i le faifeau e alu ese, ua fai lau filifiliga sese, ae te le iloa le manuia na e te nofo ai. E te le iloa lou manuia la i totonu o le mea na. O isi taimi e te faalogo atu loa i le upu a le Atua ua tautala sao mai lava le Atua i lana upu. Ua matuai e lavea ai e tusa ma le mea na e te ola ai, e ita loa. Leaga foi na ua e mafaufau, e i ai foi le tagata faitala lea ua taua e le auauna a le Atua, e i ai foi le tagata lea ua faailoa le mea lea. Ke loa le upu lea a le Atua, e fai taliga o le upu. E fai le gutu o le upu, a ea. O le gutu o le upu, o ana auauna, a ea. Ne i te i ua e faapea, e i ai le mana i le upu, leaga o le uiga tonu lena o lenei polokalama, e i ai le mana i le upu a le Atua. E iloa e le upu a le Atua le mea na e te ola ai. E mafai ona le iloa e le faifeau, e mafai ona le iloa e se isi tagata, ae iloa e le upu a le Atua. Mea foi na e tautala sao atu lava le upu a le Atua, leaga e manao le Atua e te ola. E manao le Atua e te ola ma e alu ese mai le mea, i le pologa na e te ola ai. Ae manao e te ola i le saolotoga la e manao ai le Atua. Ae i le isi taimi, E te ita loa e alu ese. Pei o le fafine la lea o Naomi, a ea, na tamaoaiga, na manuia i totonu o Peteleema, a ea, ae na oo mai loa nai faafitauli foi le fai mai ua tauoge totonu o Peteleema, filifili loa le fafine alu ese loa ae alu i Moapi. Ma le leiloa e Naomi, ua ia faataga le pologa, a ea, la te faafesagai. Tele mea na lusi, a ea, lusi e lona toalua, lusi lana fanau tama e toalua, a ea, Malona ma Kiliona, a ea. Sau na o ia, mea na na sau ai le fafine, fai mai tala le fafine, fai mai ua pisa tagata, tagata Peteleema. Fai mai tagata Peteleema, e, vea Naomi lalo toe foi mai. Ua toe sau le fafine o Naomi, a ea, fai mai ua pisa tagata, ae fai mai le tala le fafine o Naomi, aua le toe taua au o Naomi. Fai mai e faaigoa au o Mara. Fai mai laga ua oona mea ua faia e le Atua ia te au. Ua tau ai fua le Atua, ona o le sese o lana filifiliga. Samoa, o lau filifiliga e ke ola ai. O lau filifiliga e ke taunuu ai le manuia. A leaga lau filifiliga, e ke taunuu foi i le pologa. Pei o le fafine lea o Naomi ma lona toalua o Elimeleka, a ea, fai mai ua la filifili o i Moapi, ae ke loa le mea na tupu i Moapi, na lusi ai lona toalua ma lana fanau tama, a ea, ke loa sese o lau filifiliga, e iai mea e oti ai o lou olaga, a ea, atonu la lusi ai le olioli, la lusi ai tamaoaiga faaleagaga, la lusi ai au, a ea, lusi ai au tupe, a ea, mafua mai fea? Mafua mai i lau filifiliga, a ea. Decision determining your destination. A ea, o lau filifiliga, e ke oo atu ai i le manuia e tatau ona e oo i, a lelei la lau filifiliga. Pei o le filifiliga a le fafine lea o Naomi, ua sese, a ea, sa tatau ona nofo pea i Peteleema, a ea, pei ona fai mai Tovio, a ea, aua nofo pea i le mea lea i manuia, a ea, manaia o le tala a Paulo, fai mai na ua afatia le folauga a Paulo ma, a ea, i le taimi lea na o ai le, a, fai mai, na faailoa e le Atua ia Paulo, aua ne i alu ese se isi ma totonu o le vaa, a ea, fai mai, e leai se soifua e maumau. Na la e vevesi solo tagata la i totonu o le vaa ma le auvaa. Ae la fai atu Paulo, aua ne i alu ese se isi ma totonu o le vaa, nofo pea i totonu o le vaa, aisea? Leaga na faailoa e le Atua. Faapena uma, aua e te alu ese ma totonu o le vaa o le faaolataga. Aua e te alu ese ma le manuia, leaga o le manuia. A ea, e te lua faafesagai ai lava, e te lua fetaui ai lava ma mauga, e te lua fetaui ai ma vanu i ina. A la e taatia mai lava le manuia, e uu lava e le Atua lou ola. A ea, ke loa, manaia ia lou fesili i le Atua. So o se mea e ke agai ai, fesili i le Atua. Fesili i le Atua pe tatau le mea lea. E, leaga e isi taimi e ke alu i lou malosi. E isi taimi e ke alu i lou poto. E isi taimi e ke alu ua e mafaufau o oe o le tagata e iloa mea. A ea, ae ke iloa oe, o le manaia ia o se tagata, aua le faalagolago i lou poto. Leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. Aua foi ne i mitamita le tagata mauoloa i ana oloa. A ea, ae fai mai, ia e filifili faatasi ma e mitamita ona o, a ea, fai le mitamitaga o le tamaloa Paulo. Fai mai le tala a Paulo, ou te mimita ai i le satauro o Iesu. A ea, fai mai, o le, sa, o, le, o, o, o le mana i le satauro, o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua ia te i latou o faaolaina. A, o le satauro, o le mataupu le satauro. O le, o, o, o le faasalaga lea o le satauro i totonu o Roma, e alu ai na o le tagata fasioti tagata, na o le tagata amio leaga. A ea, ae te iloa oe, na paia ma taua le satauro, leaga na alu ai le Alii Faaola. A ea, fai mai ai lea o Paulo, fai mai, ou te mitamita au ia i le satauro. A ea, o lona uiga, a vaai ai le tagata na te le iloa ma na le amanaia le Atua, o le matuai mea valea o le satauro. A ea, ae te iloa le tagata ua faaolaina lona agaga ma na iloa le manuia o le Atua. A ea, e te mitamita leaga ua e ola i le satauro. A ea, tatou te ola i le satauro. A, o le satauro lea na maliu ai le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, lea ua mafua ai le tatou manuia. A ea, ke o mafuaaga e te le manuia ai, o oe a ia. Ae ke loa le manuia o le Atua, ua uma ona tautala ai, fai mai tala a le Tusi Paia i le Ioane na muamua fuaiupu 12, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia. A ea, fai mai, e taua foi i latou o fanau a le Atua. Fai mai, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, na te taua foi i latou o fanau a le Atua. A ea, so o se tagata na te faataga le Atua ma na faamuamua le Atua, ua tau oe o le atalii ma le afafine o le Atua. A ea, fai mai la, na te avatu foi i ai lea manuia, E taua foi oe o le atalii ma le afafine o le Atua. A ea, tusi a Isaia na i fai mai saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. A ea, na faaopoopo mai lea o tatou la, ua tele na e alu saili o le olaga lenei, ae misi atoa ma le le Atua i totonu o lou loto. E misi atoa Iesu, ae galo ia oe, o le pogai lea o le manuia o mea uma. Fai mai, e te saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu, faaopoopo atu ai lea e le Atua ia te oe. A ea, aua e te popole, o isi taimi, tatou tupulaga talavou, ua e popole e sue sau paaga aulelei, ua e popole e sue sou toalua aulelei. A ea, ae te iloa oe, so o se talavou e mata'u i le Atua, so o se talavou na te faamuamua le Atua, e avatu ai e le Atua le tofi e matua'i malie ai lou loto. A ea, auā o ia e malie ai lou loto. A ea, o mea faaopoopo la na, e avatu e le Atua iā oe. A ea, aua e te taumafai e sue i sou malosi. A ea, leaga e taumafai e sue i lou malosi, e te pologa ai. Ae a e faataga le Atua na te faia se mea lelei i totonu o oe ma e saili muamua lona Malo ma lana amiotonu, faaopoopo lea e le Atua le manuia ia te oe. A ea, o tatou la, a e pologa e tau sue atu lea mea, tau sue ae lea mea. A ea, mea foi na a leai se $20 po o se, afai toe $5 i totonu o lau ato, se pei se mea ua e pologa ai lava. Afai foi pe toe $10, pe ua e pologa ai lava. A ea, ae te iloa o le tagata na te faataga le Atua i totonu o lou loto, pe tupe pe le tupe, e olioli lava lou loto. A ea, e te iloa oe, afai pe mativa lau ato, ae le o mativa lou loto i mea lelei a le Atua, well, kuaʻi tele o le faamanuiaga. Ae te iloa la le mea e tau o le fai o le mativa o le ato, mativa lou loto le i ai le Atua i totonu o lou loto, o le matuaʻi e pologa, o le matuaʻi e mafaufau a, a ea, kuaʻi pologa lou mafaufau, a ea, a ua e faalogo le taeao lenei, saili muamua le Malo o le Atua. Te o le fafine lea o Ruta, o le fafine o nuu ese, a o le tele ia o le talaaga o le fafine lea, o le fafine lea, manatua foi le Atua pei e agaga le Atua i lona nuu o Isaraelu. Leaga o le Atua e i ai ana polomisi na i ai i ana auauna. A ea, pei na polomisi ia le Atua ia Apelaamo. Na polomisi foi le Atua ia Tavita. A, fai mai le polomisi a le Atua ia Tavita, o lou Malo e tumau e faavavau. A ea, fai mai, o lou Malo e tumau. O lona uiga, lea la ua e vaai lea na faataunuu ia Iesu. A ea, e tumau le Malo. O Iesu e le i faaumatia i le oti. A ea, tumau e oo ai i le ola e faavavau. A o le polomisi a le Atua ia Aperamo, a ea, fai mai, o te, a, fai mai, o lou nuu e vaai i le lagi, vaai foi la oe i le matafaga, e toatele atu au fanau i oneone, a ea, e toatele au fanau i fetu o le lagi, a ea. Ae na polomisi ai lea o le Atua, mea foi laga, e alu a le loto o le Atua i totonu o lona Isaraelu, laga na polomisi ai le Atua i lona nuu e faamanuia, a ea. Lea fai mai, e faamanuia le tagata e faamanuia ia te oe, ae na te faamalaia le tagata e faamalaia ia te oe ma au fanau, a ea. Lea la e te vaai i le taimi lenei, ae na sau le fafine o nuu ese, o le Atua na te le i amanaia nuu ese. Sau a le fafine o nuu ese, sosoo le gafa, ae faitau le gafa o Iesu na i ina i le Mataio muamua, na e sau uma lava na e apia mai ai ma le teine o Ruta. A ea, ua o i e tau mai ai, ua i ai le tatou part. A ea, o tatou, o tatou vaega na. O Ruta na sosooa, tusa la, ua i ai le part a nuu ese i totonu o le faaolataga. A ea, so o se tagata la na te talia Iesu e fai ma alii ma faaola, a ea, ua e maua le manuia. Lea la fai mai tala le Tusi Paia, o i latou uma na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia. A ea, pe ke nuu ese, pe ke lagu uliuli, pe ke lagu mumu, pe ke lagu paepae, pe ke lagu egaega, e once lava e te talia ai Iesu e fai ma ou alii ma ou faaola, ua faamanuia le Atua ia te oe. O le fafine lea o Ruta, ua manuia i manuia o le Atua, a o le fafine nuu ese, mafua mai ona na ona iloa le Atua i totonu o lona loto. A ea. O le manaia la o le tala lea, fai mai lea le tala, fai mai, kuli loa le fafine o Naomi ia Ruta e alu i o i le fanua o Poasa e koleki ai. O le isi mea manaia i le fafine lea, fai mai, na malie le loto o le fafine. Malie le loto o le fafine, fai mai, e le i piki. Manatua la oe e tai pei lava o le mea o le strawberry, a ea. E fai le laina strawberry, e te piki lava oe i lau laina, a ea. Lona uiga, e te alu foi ae vaai le laina fua e tele ai strawberry, ina ia vave ona tumu lau tray. Ae fai mai, o se kenge lea o Ruta, e le i piki i se laina, le taimi na alu e piki le karite. Fai mai o le vai laina na piki ai le kenge. O lona uiga la, e foliga mai, o mea uma e toulu, e toulu mai ato a tagata ia ma mea na misi tagata ia na piki, na piki e se kenge. Ae na malie ai le loto o Ruta. Samoa, o le faigata ia na maua o se tagata e malie e gofie lona loto. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, na malie ai le loto o le fafine lea, ona o le fafine la e i ai lona naunautaiga e fia manuia i le Atua. O tatou la, a e alu atu loa i totonu o le lotu e, ua atoa le tausaga e le tofia oe i se tofi, e le tofia oe e le faifeau e te tiakono pe te aoao, e le toe faaaogaina loa oe e le faifeau, e alu ese loa ma le lotu. E le o se lotu a le faifeau, o le lotu a le Atua. Mea na fai mai tala a susuga Tovio, aua te tuua le Atua. Nofo pea i ina, leaga la e i ai le manuia o le Atua. Te iloa oe le malie o le loto o le fafine lea o Ruta. Na malie ai le laina na alu ai, e, na malie le vai laina. Ae na faamanuia ai le Atua. Fai mai tala le tamaloa Moapu, o tamaloa lea o, tamaloa lea o Poasa ia Ruta. Fai mai, ua uma ona faailoa mai mea uma na e faia i le tiga o lau tane, ua ou iloa. Te iloa oe so o se tagata e lelei lona serviga o le Atua. La e faatali mai le manuia o le Atua mo oe. E le lusi sau mea e fai i totonu o le finagalo o le Atua. E le lusi ni ou loimata e paʻū i totonu o le finagalo. O lou afu e le lusi. Pe afai e te serve ina le Atua mai lou fatu. Samoa, auauna i le Atua mai lou loto atoa. Auauna i le Atua, fai mai o le fine lea, na alu le vailaina. O mea la na toulu mai i, a fai mai la le tala a le tamaloa Poasa na fai tagata ia na piki i laina. Aua tou te faalavelave i le taimi e piki ai le fafine mai, aua tou te faamaana. Ke loa le ata na lea e maua i totonu o lotu. So o se tagata fou lava e alu atu i totonu o se lotu, tago e fai faalelei. O le ata lena o Ruta, na fou i totonu, na alu i totonu o le vailaina, ae fai mai e le i faamaā e tagata ia na o i latou laina. Tele tagata la e feoai solo, e saili se mea e malie ai le loto, ae alu atu e toe tuli e isi tagata o le lotu. Samoa, ke loaʻa i ai le Atua i totonu o lou loto, e i ai le alofa ia te oe i tagata, i so o se tagata, pe leaga, pe lelei, pe mea uli, pe paepae. So o se tagata e nofo ai le Atua po o le alofa lea o le Atua i totonu o lona loto, e ke vaai oe i ai e ke faapelepele. Le isi mea manaia na i totonu o le tala lena, fai mai a oo ina saofafai tagata Isaraelu e aai, na ai ai fai mai na ave le tamaloa lea o Poasa, o le karite, fai mai o le karite na tumu i le afi, na ave fafaga ai le fafine lea o Ruta. Fai mai na ai le fafine, na totoe lana fasi karite, tago tuu i totonu o lana taga. O le mea manaia na i totonu o le tala lena, a tautala i le karite lea, tautala i le upu a le Atua. A tautala i le afi lea na susumu ai pe na faavela ai le karite, tautala i le faauuga a le Agaga Paia. O le upu a le Atua, ua uma ona faamamaina le upu a le Atua, ua atoatoa 100%. So o se tagata na te talia le upu lea, e te ola. Fai mai la le mea na tupu, uma na ai le teine, fafao i totonu o lana taga lana fasi karite, alu ave ma le fafine lea o Naomi po o le tinā o lana tane. O le ata lena, a e manuia i le Atua, tago e tufa le manuia o le Atua. Tago e tufa le upu a le Atua. Ai le teine ua malie, tufa i le ava i le tinā o lana tane. A ea, o le upu a le Atua, e malie tele oe. A oo ina e share i le upu a le Atua, e manuia le isi loto. A oo ina e share i tala o le olaga lenei, a oo ina e avea tala negative, ae ke loa oe, o le ata lena, fai mai na ave le teine lana fasi karite na totoe, na fafaga ai le tinā o lana tane, na malie ai le loto o le fafine lea. A ea, a e manuia, manatua le isi tagata i au faamanuiaga. Mea na, o le matautia ia o le teine lea, matautia ia o le tusi lea a Ruta, leaga e tele ia o mea lelei na faia le teine lea, fai ma faamanuiaga. Haleluia. O faapei mai la oe Samoa i lenei, a ea. Tele fafine lelei le i totonu o le Tusi Paia. Le isi fafine lea, o le fafine lea o Eseta, a ea. Fai mai, o le fafine fai mai tala a Moreketai, ne i e manatu o lou i ai i totonu o le maota o le tupu, e faasaoina ai oe. Ke iloa la le mea na fai e le fafine lea o Eseta, talo le anapogi. Samoa, so o se tagata e fiafia e tatalo, so o se ekalesia e fiafia e tatalo, o le ekalesia manuia. So o se ekalesia e fiafia e faalakalaka i le Atua, o le ekalesia ngā lai i le ola. Fai mai tala Tusi Paia, kalo le fafine lea o Eseta, kalo le agapogi, agapogi lana galu kenge. O le a le kali na sau, sau a faatoʻi lalo le fili. Mafua mai fea, mafua mai ona o le makaʻu o le kenge lea, magailoa le Atua. O faapei mai oe, o e iloa le Atua na e te manuia ai. O le ola na e te ola ai, e le o sau ola. O le malosi na e te malosi ai, e le o sau malosi. O le malosi o le Atua, ke loa le ola lau te ola ai. A loko a le Atua e tape mai lau TV, e pe a. Ae manaia o se tagata e makaʻu i le Atua, ma faalagolago i le Atua, e manuia ai lou olaga. E manuia ai mea uma e te faia. Ae Samoa, o se faamalosi mo oe, o se augani mo oe, e te manuia i le upu a le Atua. Ke loa le mea ngā le manuia ai Samoa, toatele o tagata latou te iloa le Atua. Toatele tagata latou te iloa le afioga a le Atua. Ae, mea foi ngā, so o se tagata Isaraelu a e ese mai ma Isaraelu, e le taitai na galo le matautia o le Atua. Ae, ua latalata mai Iesu. Talu ai nei a le na faatupu mai ai, pei se mea o se asiosio afi le na tupu mai Isaraelu. Lea fai mai gaufitia uma ai le mo le mea pei se asu o goge. O le matautia ngā o le Atua. E oo mai totonu, so o se tagata la e matau i le Atua, e iloa ai le matautia o le Atua i mea e te faia. Ae, ia toe tuuina atu le avanoa i le auuso. Viia le O le oo. A o faasolo le tatou polokalame, manaia ia o se mea e aumaia le agaga o le Atua. Amen. E i ai le taimi e sese ai tatou filifiliga. Yes. A o i tatou te iloa ai le alofa o le Atua. Amen. E tapena e le Atua le isi auala, ina ia faasaoina mai tatou ma le sese o tatou filifiliga. Ina ua sese le filifiliga a le aiga lea, manatua o lea ua oti le tama, ua oti foi le fanau a gau. Ae te iloa oe, na tapena e le Atua se mea ina ia tuu le fiafia i le loto o gau. Tapena e le Atua le fafine lea o Ruta. Aisea, leaga la ua iloa e le Atua, ua mafatia ia lana auauna fafine o gau. Amen. Ua ave lona toalua, ave ma lana fanau, ona o le sese o le filifiliga. Yes. Atonu e le i manatu le fafine e alu, ae ona o le usitai o le fafine ia Elimeleka, lona toalua, lea na laina alu. Fai lava mea uma o le usitai. Yes. Ae na tapena e le Atua ona ua sese le filifiliga, tapena e le Atua le fafine lea o Ruta. Se i toe kava mai, se i toe lifi mai luga le loto o Naomi. Leaga ua down le loto ona o le a? Ua feoti. Ave le toalua, ave le fanau. E sese loa tatou filifiliga, e leai lava se isi mea. O le malaia tatou te oo i ai. Ae vaai i le alofa o le Atua. Toe tapena e le Atua le isi auala e toe aumai ai tatou. A o tatou i ai le avanoa o le Atua, Yes. aua tatou te faatamala. Afai foi ua sese lau filifiliga i le amataga, tatau ona poto i le taimi lenei. Leaga e i ai isi tagata na leaga lava latou amataga, Yes. a la ua iuiu lelei. A o le isi tagata na lelei lona amataga, ua sese le filifiliga, ia ua oo lava i le, ua malaia. Ae Samoa, aua ne i e popole, aua pe te fefe, pe a faapea ua sese lau filifiliga, o lo o i ai le avanoa. Amene. O lo o i ai lou avanoa. Ae vaai ne i te i ua e tuai. Taimi nei o lou toe foi i le Atua, e ala i le upu a le Atua. Na sese le filifiliga a le aiga. Yes. Ae na faaaoga e le Atua Ruta, Yes. e toe lifi mai luga le loto o Naomi. Fai mai le manatu o Naomi, aua ke taua au o Naomi. Yes. Faaigoa au o Mara, aua ua oona mea ua faia e le Atua. E le faia e le Atua se mea oona ia te oe. Amene. Ae na lifi e le Atua le loto o Naomi, ona o le mulimuli a Ruta. Fai mai, e fai lou Atua ma ou Atua. Yes. Sa auauna Ruta i Atua faapaupau. Ae ua faalogo i le Atua lea o Naomi. O i lea na lena tupu le fia mulimuli o le fafine ia Naomi. Mai o le mea e te alu ai, o te alu ai. E fai lou nuu ma ou nuu. A o le ki ia lea, e fai lou Atua ma ou Atua. Amene. O le mea e te oti ai, o te oti ai. E tanu e foi mai. Vaai, ese le malosi o le tautinoga o le tagata. Ae mausali le Atua i le loto. Amen. Pei o se mea na ua ou toe avatu. O se mea ua tuu e le agaga o le Atua. Ke loe, e i ai taimi e sese tatou filifiliga. Ua tatou toe fia o ese. Ae ke loe, o lou o ese ngā, e leai ni mea lelei ke lua fetai ai. E na o faafitauli ma mafatiaga. Ae leai se mea sili pe a tatou mataʻu ma tatou faamaualalalo ma tatou talia le upu, leaga o le upu lea tatou te ola ai. Ia agalelei mai le Atua. Praise the Lord. Amen. Le susuga Tovio. Ia, Samoa i lenei taeao, talitonu o le a ou toe faapipii i le tulaga lea i mataupu i lenei taeao, ona o se mea o lea Samoa i le taeao lenei, o lea e faamanuia le Atua lou loto. Ua ou toe tata'i lou mafaufau i tua i le Samalia, le fafine lea na fai ai le Atua. O le vai o le matua, e te le toe fia inu ai. Tinā Samoa i le taeao lenei, o le manuia ona i le Atua. Fea le mea o fea se vai e toe alu e toe fia inu ai? O le Atua, o le upu o le Atua. Amen. E tinā le na uiga, ae tasi le tala lea, tala tala le Atua na fai i tinā lea. Te fiu e te alu e sue se vai e te malie ai. O le vai ou te avatua ia te oe. O le vai e te le toe fia inu i oo i le faavavau. O se mea na ou te faapipii atu ai i le mataupu i le taeao lenei. Samoa lenei taeao. Inu i le vai lea. O le upu o le Atua. Manuia ai oe tinā, manuia ai oe ma lau whanau, manuia ai oe ma lou toalua. Aemaise le mea o lo o e galue ai i totonu o le mea o lo o i ai le manuia o le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lenei taeao. Samoa, toe taua mai e susuga Tovio le tinā foi lea po o le fafine utuvai. O le fafine fai mai le tala a le Tusi Paia o laga ia masani lea. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai o le aoauli lea, e ao lava ina ui ai Iesu i totonu o le i le tamai nuu lea. Ae fai mai la, e alu atu le Iesu, fai mai, e maua atu o lo o, e fafine lea, na gaugani lea o Iesu, ua fia inu Iesu. Ae fai mai le tala a le fafine, e le feaveaia, e le feaveaia le vai a Iutaia ma Samaria. A o le manaia o le fai mai le tala a Iesu, maimau pe ana e iloa le o fai atu ia te oe. Se manu ua e ole mai e avatu le vai lea. A ea. Le vai tonu lava lea Samoa lea e taumafai e momoli i lou loto. O le suafa o Iesu, o le suafa e matuai pito sili na suamalie. E te saoloko ai i le suafa lea. O le vai lea, e tautala foi i le upu a le Atua. Fai mai la tala a le fafine, maimau a Iesu, maimau pe ana e iloa le tagata lea e fai atu, se manu ua e ole mai e avatu. Ke loa taimi na faalogo ai le fafine lea, ma manao loa i le vai. Leaga le fafine, ua leva ona pologa. E mafai ona e manuia i le tino lenei, a na e te pologa. E mafai ona tele au tupe, a la e pologa lou loto. Ae ke loa oe, a e faataga nei le vai lea, fai mai le tala a Iesu, a ea, fai mai, a le valaau lau tane, e fai mai le fafine, e leai sa'u tane. Ae fai mai le tala a Iesu, e i ai tane na ia te oe, o le tane foi na e te lua nonofo, e le o sau tane. A ea, ae fai mai le tala, fai mai ina ua faalogo ua ite'i le fafine, a ea, mea na ku fai atu ai analeila, a ea, o le upu a le Atua, e i ai taliga o le upu. E i ai le gutu o le upu se i tulou, a ea, ua te'i le fafine i le faalogo mai, a ua tau uma atu ai Iesu, mea uma ana lilo, a ea, te'i loa le fafine, tamoe loa le fafine, fai mai, e i ai le tagata la le na taua mai ia te au mea uma, a ea, o lou olaga ua tau mai uma e le tagata, a, ke loa e iloa e le Atua lou manaoga. E iloa e le upu lea lou faafitauli. E iloa e le upu lea le mea na e te pologa ai, a ea. Ke loa la oe, fai mai tala a Iesu i le fafine lea, so o se, fai mai, o le vai ou te avatu ia te oe, e puna pea e oo i le ola e faavavau. Fai mai, o le vai lena e te toe fia inu. E te inu nei, e toe fia inu taeao, a o le vai e aumai e Iesu ia te oe, fai mai, e puna pea e oo i le ola e faavavau. Samoa, o le vai tonu lava lena lea na filifili e le fafine lea o Ruta. A ea, pe ua fai atu, tele ia o mea aoga i totonu o le tala lea. A, fai mai, o le fafine, o le fafine ua alu atu, na iloa foi e le fafine ia le toalua o, a ea, le tinā o lona toalua. Tatou la, pei o Samoa pei e maua, e pei foi lele e te vaai i le faaletonu o le tinā o si ou toalua na pei lea e te, a ea, pei e te le ava ai, ae te le iloa, o la ia le manuia i tagata ia. A, pei ona faalogo, pei ona aumai foi le susuga Leo. Na matuai down lava lea lou matua o gaogi. Ae fai mai, o le fafine lea o Ruta, na toe laga mai i luga le toilalo o le fafine lea o Naomi. A ea, amuia se tagata, amuia se tinā, na te toe avaea i luga lona aiga i le Atua. A ea, na te toe, a ea, a e vaai i faataitaiga, a e alu atu foi i sau tama ua matuai down lava se loto o sau tama, ona o se mea na tupu ai, a ea, tele fanau teine, alu alu mama'i fanau teine, se i tulou, a ea, e tusi lava le lima, lau tautalaititi ia, a ea, e lau oka, mea lea e leaga ai le fia teine mamafa, a ea, ae te iloa le taimi lena, la e manaomia e le teine lena, ni lima o le alofa, a ea, pei o lima o le fafine lea o Ruta, na ia toe pikia ae i luga lona tinā o Naomi, na toe faaea ai le Atua i le loto o le fafine. Tele ia o loto nuti momoia. Tele ia o loko la e manaomia le fesoasoani. Tele ia o loko la e manaomia oe. Tele ia o taimi e te taulagi ua ou faaolaina. A o le fesili, o malolo se loko i lau faaolaina? Tele o isi taimi e te fai mai, o lau Iesu, a o le fesili, o malolo se loko ia te oe? Ae ua e faalogo i le taeao lenei, manaia o le mea na fai e le fafine o Ruta. Na malolo ai le loko o lona tinā o Naomi. Na toe lifi ae e Luka i luga le standard o le loko o le fafine. Na mafua mai, leaga o le fafine na ona faamuamua le Atua. Samoa, a oo ina e faamuamua le Atua i lou olaga, e tele ia o agaga la e fia maua lau fesoasoani. Tele ia o agaga la e manaomia oe, la e manaomia le alofa moni. Tele ia o isi fanau la e ua le mafanafana i totonu o latou aiga, a la e manaomia oe. Lea ua e faalogo i le taeao lenei, leaga e lelei ai lou tatalo, e te iloa ai le isi tagata la e manaomia lau fesoasoani. O faapei mai oe i le taeao lenei. O tusi lava lou lima, ae vaai atu o down ai se isi aiga, ae vaai ua lavea se taavale a se isi aiga. O lagona le leo lea, make ai lava. Make ai lava. Ae ke iloa oe afai o oe o se tagata o le Atua, e te iloa faamafanafana le isi loto. E te iloa piki ae i luga le isi loto. E te iloa aumai le isi tagata i luga. Leitioa le tala a Tavita na fai mai. Fai mai le tala a Tavita i le Atua. Na e auina ae ae ia a'u faatū i luga o le papa. Na e aveesea mai a'u mai le vanu maualalo. Na e faatū o'u vae i luga o le papa. Samoa, atonu ua e manuia, ua e nofo i le manuia o le Atua, ia e iloa le isi tagata la e i ou tafatafa. O le fafine lea o Ruta, ua manuia, a manuia ai le tinā o lana tane. E le i tuulafoai e le fafine, ia le fafine le loomatua lea o Naomi. Na iloa e Ruta, o le tagata lea na auala mai ai lona manuia. Fanau, atonu ua e tuulafoai lou tamā ma lou tinā. Atonu ua e vaai atu loa e maualalo le olaga na omai ai lou aiga e tuulafoai. Atonu ua e maua le poto ua iloa ganu, ua e tuulafoai lou aiga. A o le manaia o se faataitaiga na fai e le fafine lea o Ruta. Fai mai na ia toe avaea i luga le loto. Tele ia o tagata la e manaomia lau fesoasoani, a na te saofai e te le o iloa. A o le taimi lenei ua e faalogo, fai oe ma se tagata e te laveaiina se isi agaga o fia maua le fesoasoani, ma e tago e ave se isi agaga i le Atua. E oo ai totonu o lotu. O totonu o lotu, fai mai o lotu e filemu ai, a o le tele o isi tagata, latou te aumai avega i totonu o lotu. Mafua mai fea? Mafua mai amio o isi tagata. Ae o le taeao lenei, manaia ia o le fafine. Na malie gofie Ruta, na malie i le laina na alu ai, na piki le vailaina. O a mea pe misi le piki o le tagata na alu le laina, pe toulu ae ai mea, na piki ma le fiafia i le teine. Ke iloa e lou loto malie na e faia mea uma i le loto malie mai le Atua, ua e malie foi na e, ua e taua atu ai le Atua, ua malie lou loto. Ke iloa le lotu na e te lotu ai, o la e i ai le Atua i totonu o le lotu. E te fiu e te fealuai, a ea, tasi lea mea ua oo ai tatou talanoa, e te fiu e te fealuai, po o fea se lotu e i ai se a ni tagata perfect, a ea. Ke iloa pau lava le mea e te maua le lotu, le lotu e leai ni mea fai, o oe i Magele i, a, i le tuugamau po o oe i Waikumete, a ea. Kama ngana o lou faasaga i luga o le lagi ma, a ea. Pau lava o le ekalesia, e leai ni mea fai, a ea. A o lou fealuai solo ma e fai mai, o le lotu lea ua e manaomia se mea moni, ke iloa le mea moni, O le upu a le Atua. A ea. E le, mea foi ngā, matou te le o mai e kau atu se igoa o se matou lotu. A ea. Leaga e te le alu i le lagi i se igoa o se lotu. E te alu i le lagi i le suafa o Iesu Keriso. Fai mai tala a le Tusi Paia, o le tala a Iesu, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tamā, pe a le ui mai ia te au. Samoa, o faapei mai oe i lenei ola, lenei taeao. O le tonu e faaiuiu le tatou polokalama. Ae o le augani mo oe, se avanoa o le upu a le Atua i totonu o lou loto. Se avanoa. Kupu talu ai nei mai a le maliu lea na tupu i Magele, lea na fana ai e le isi, ai, mo mea o drugs. Ke lou te manao e tau ia te oe, e le kea tiapolo ia oe. Ae ke iloa oe lou maka'u i le Atua, e kava ai oe e le Atua. E laveaina ai oe e le Atua. E sausau ai oe e Iesu i le mana o lona toto. E laveaina ai oe e le Atua. E le popole le tiapolo ia tatou. E le kea le tiapolo ia tatou. Ae ke iloa so o se tagata e maka'u i le Atua, e fefe ai tiapolo. E tetemu ai le tiapolo. A ea, faataga nei le upu lea, e te manuia ai. A ea, faapei ona faalogo le fafine o Ruta ma ona talia le upu lea, a lea na manuia ai le olaga o Ruta. Sosoo ai e Ruta le gafa, papipii le igoa o Ruta i le gafa o le faaola o Iesu Keriso. A ea, a o le fafine e sau mai Moapi, o le fafine e sau mai nuu faapaupau. Ae na sosooa le gafa, mafua ai na manuia, lea ua mafua ai na i ai lau vaega ma lau vaega, o taua o atu i nuu ese. Ae ua taua i taua o atalii ma fafine o le Atua, mafua mai ona o le galuega na fai e le fafine lea. So o se tagata la na te talia ma salamo i le faaolataga a Iesu Keriso, e maua lou avanoa i le lagi ma le ola e faavavau. E maua foi lou avanoa i totonu o le aiga o le Atua. A ea, talitonu la afai o e manaomia se tatalo o le taeao lenei. A ea, o ke iloa e te manaomia le Atua. O ke manaomia foi le Atua. A, tagata uma a tatou te manaomia le Atua. Leaga tatou te manaomia le manuia. A ea, ne i te i ua ova lau saili i manuia o le olaga lenei, ae galo ai ia oe la e misi Iesu i totonu o lou olaga. A ea, ae ou te manao e te faataitai mai le tatalo i le taeao lenei. Samoa, o lau lava tatalo lea, ta te tatalo faatasi ai, ma e manao atu ai i le Atua i lenei taeao. Iesu, ua ou sau ia te oe, o au o le tagata agasala. Ua ou faalogo i lau upu, o oe o le Atua o le manuia. Ua ou filifili foi i le taeao lenei, ou te faataga oe i totonu o lou loto, e fai ma ou alii ma ou faaola. E amata atu nei, seia oo i le ola e faavavau. Faamanuia mai oe i lou olaga. Taitai lou ola i le mea e te finagalo ai. Faafetai Iesu i lenei taeao, ua matou faalogologo i lau upu, le alu ai o lau talalelei i tuluiga o lenei lalolagi. Ia alu ma le mana lou finagalo le Atua. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia foi le Atua le alu ai o lau talalelei i so o se tafa o lenei lalolagi le Atua. Matou tatalo faapitoa mo si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i lona taitai, seia oo lava i se aupito itiiti le Atua. Faamanuia i aiga taitasi o Samoa, so o se tama fanau foi a Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia oo atu i ai lau faamanuiaga le Atua. Puipui ma malutia o matou tagata Iesu i ou aao. Matou iloa i ai le mana i lou toto le Atua. Matou tatalo foi le Atua i le aso a taeao e tatala ai puipui o ou malumalu. Ia ae lauga lau upu, ia alu ma le mana lou finagalo i so o se fatafaitaulaga le Atua, ina ia liliu ou tagata ma fai se filifiliga poto, auā ua latalata mai oe lo matou Tamā. Tamā o lena la matou tatalo le Atua. Ia i ai lau afio i lenei foi aso, i fefaatauaiga a ou tagata, luga o auala, i luga o i totonu o maketi le Atua, ia oo atu i ai lau fesoasoani, ia mamao mala ma mea faigata i si o matou atunuu, aemaise foi lenei atunuu matou ola ai le Atua. Faamanuia foi ia lau auauna e ana lea ala leo le Atua, Tamā le poto, le malamalama, Nisi foi mea fou e te faailoa ia te i laua le Atua. Fai ai i laua ma faamanuiaga, fai i laua ma auauna, tausimea, a ia sili ona manao atu pea ia te oe ma faamuamua oe, auā o oe o le Atua o le manuia. Faamanuia i ala fuafuaga le Atua, so o se taimi foai mafaufauga lelei ma manatu lelei, e manuia ai mea uma la te faia. Tamā, faamanuia foi i si a matou ekalesia, totonu foi o Matagaluega a Niu Sila, le Voice of Christ, aemaise foi nisi foi o fuafuaga i Kalaisitete, Tamā ia oo atu i ai lau fesoasoani, faataunuuina le Atua mea uma au polokalama, faamanuia i au auauna le Atua, aua ne i mavae lau faauuga i luga ia te i latou le Atua. So o se taimi e tutū ai, ia tutū i le mana o lou agaga paia i lau faauuga, ina ia oo i loto o so o se tagata le Atua e faalogologo i lau upu lo matou Tamā. Le gata foi lea, so o se tafa o lenei lalolagi o faafofoga mai ai, so o se tasi o le Voice of Christ le Atua, ia e agalelei, aua ne i mavae lau faauuga le Atua i ekalesia taitasi, ia alu ma le mana lou finagalo, ina ia viia ai oe i mea uma lava matou te faia. E nā la matou tatalo le Atua, oi atu lou viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Aleluia. Ia Samoa, ia ou te talitonu, ia, o na ua faafofoga lau si ou atunuu pele, ia, e tusa ai ma le afioga a le Atua. Ia, afai foi e le o i ai se lotu, afai foi na e fevesiaina oe i mea o lenei olaga e le o mautonu, ia, o le 180 o Stoddard Road i o i Manrasco, ia, la i ai le ekalesia, le Voice of Christ Full Gospel Church, ia, e te faalogologo i le upu a le Atua, la e laulau ai le upu e ola, o le finagalo e ola o le Atua, e fesoasoani ia te oe, matou te le o fai atu la e te sau i le lotu, leai sau ia Iesu, e ola ai lou agaga, a ea, sau e faalogologo i le upu, e manuia ai lou olaga, manuia ai lou aiga, manuia ai lau fanau. Ia, a e fia vili atu foi, ia, e i ai lau numera, numera fale o le 837 1737, 837 1737, ia po o le 021 025 64 117, 021 025 64 117. Ia, ia faamanuia foi le Aso Sapati a taeao i si o tatou atunuu o Samoa, i le alu ai o lana talalelei, e tuuina atu i lau susuga i le lua alofaaga foi, i uo ma e masani aemaise o aiga, a le i faaumaina le tatou polokalama. Ia, faafetai Samoa i lou lavapapale. Ia, o le tatou polokalame ia ua faaiuina, ia ae momoli atu alofaaga aiga i Samoa, si o matou nuu i Letogo ma le Usoalii i Luatuanuu, le gata foi lea o nisi o aiga i Afega, ia ma Falelima i Savaii i Neiafu. Ia, agalelei le Atua i fuafuaga ia ma lavasiga o lenei aso, ia tatou feiloai foi i luga o le upu a le Atua i lena vaiaso fou, tau ina ia faamanuia le Atua i fuafuaga. Ia, talofa Samoa, ia, talitonu, ia, malo foi le lavapapale foi ma faalogologo foi i lenei itula o le aso i upu a le Atua, ia, talitonu foi, ia, tatou feiloai foi i se taimi, e ala lava i le upu a le Atua, ia, o Tovio lenei, ia, momoli atu foi alofaaga foi i o aiga Samoa, ia, Tuanai ma Afega, ia, aemaise foi nai o aiga i lenei atunuu o Niu Sila o lo o mau ai, ia, momoli atu alofaaga, ia, mo totonu foi o tatou Matagaluega, le Voice of Christ, ia, so o se vaega, so o se fatafaitaulaga, ia, agalelei foi le Atua i lenei aso i fuafuaga, ia, tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, ia, manuia foi le Atua i le aso a taeao, le aso Sapati taeao, ia, mo le folafolaiga o le upu a le Atua, i so o se fatafaitaulaga, ia, agalelei mai le Atua i lenei itula o le aso. Soifua ma manuia. Ia, ia le Atua, nai alofaaga ia mo i ai foi o lo o latou maimoaina mai tatou polokalame, Maina, Tautoga, ia, fai atu foi Nimo, Susuga Nimo, ia, o Wesley Aiga, Sina Tavae, ia, o Nimo Sa'i, Jason, ia, o Antelea Pasi Fesoloai, ia, Alape Mika Sione, ia, faafetai faatasi mai, ia, tai foi John, Hong, ia, faafetai toe sau ai. Ia, tai atu foi ia Willie o Tane, ia o Pua Morris, ia Lea Ropati, Susuga Faletua, ia, tai foi ia Nimo, Seli Peau, faafetai faatasi mai, ia o Charlie, ia ma le susuga ia Charlie, ia faafetai faatasi mai lenei taeao, ia faamanuia le Atua ia te oe, ia o le taimi foi faapenei i lea Aso Toonai, ia o le a toe faalogologo ai foi i le Afioga a le Atua, ia manaia toe tuutatao mai foi, ia leaga tatou te manuia ai e tusa ma le upu a le Atua, ia ae faasoifua ia Samoa, ia manuia lau faasausauga i lenei itula, ona o Iesu. Amene ma amene. I was going to give you feedback. But that's because of the Background. Ai sui sui aku ai ai. O la ua piki aku ai le. Ia. O le o Ua o le isi vea me. Background, but yeah, yes. Fakua koe ma kua kule le pusi. Le au koe mo e mai fai na a o mana. Ta ko koe ma ko ma kua kule. Le pusi fai ka wa yes. Nga kua koe kua koe a ia na. Yeah. O ma ko ma la le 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 wa. E o fai ka aku o koe sui a background a la ko. O pe ua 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 blend sa ma milo fa ma o tu ma background le le. Yes, you are. You're worthy. Le le li mea uma. Yes, you are. You're worthy. Yes, you are. You're worthy. O le aso Yes, you are. Le aso ni. A mai le. You're worthy. Le la la fai fa. Le ke mai mai ngā. E ko sa fai e. That's probably a lot more comfortable. Ah. That's probably a lot more comfortable e fa o ni. Le le aso ni. Le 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 la manaia le aua o le isi mea lea e mafai atu ai le log in e mafai loa lelei fai a ia ia e fakaalofa mai. Ma le isi mea e galo ona fai atu. Aua e le talia e luga Facebook ia tagata usually pe toaono pe toafitu la e makamaka mai foi i luga o le YouTube. A laga la lea la na o au lea active ai o i luga i o. Ae o la e e le o i outou ia. A la e makamaka mai nai tagata usually about 6 or 7 le lega makamaka mai aganei. A le le polokalame agaga pe toatolu pe toafa le le makamaka mai luga o le YouTube. A le Ua matua tele le suiga o matua tele le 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 E le gata o le a e le gata o le o le ua tele le space e mafai ona fai atu ai le polokalame. Ae a o atu i le gata ma le tele le space e mafai ona fai ai le polokalame. Ia, ae la e mafai foi ona fai lea as a group. Aua a faapea foi faataitaiga pe tokulaga foi lele fai foi lele faaiuga e na fai le green screen lea fai i a la fai atu le lauga i i. Malo a manaia polokalame lenei aso manaia o tafeaga. Oi, se i uma lava mai le o totogi ua le ua le o mai ia ia. Se faamanatu mai foi ia. Just remind me ia pe a tou taunuu mai loa. E e ala atu le password o le Wi-Fi e log in ai.